Nalai ding jing lang jong le na. Hia chu kham thei bol lou hon. Kham thei thu man asei ve nati lou diu. Kham thei khat jong adang lou hela na. Kham thei bol ho afel toh kah cha dang ilut thei lou diu. Hiche chu nahon pon tho tah na nangai diu. Hintin, laipa chu. Ahile, lasa teni chu them hon na. Tuna lasa nu chu min pe ha. Ha? Tingcha Tugoi na. Tuna lasa nu chu ama chu hi. Ama chu Changpul a um ahi, ti chu kaga sei ahi. Ale, na camp director nu min nahet nauva? Oi, Nengtouthang hung talou. Judith. Judith Haokip joh ahi a. Ama khu hung lou ahi. Damlou na. Na. Na tam don kha hi. Na kipe jat chat chat don le chun boi lou ding ahi. Na ka la be kit phat na chu. Na ka hung tam kha hin hiong le. Kihethem nalai te ding te, tun la ho chu na. Hichun koi u tin, tujan lamang, gina la kidal te bol ta pu te na. Jana ahat ho te bol ta pu tin. Tujan a hi duty khao ding ahi ta. Hakhat chu, ichi thei hung ngai le kilom in. Kipa min, kan kipa jong. Abol thum na kai hin mi long la mo la oi den den na hi. Ka tha hung nom in na. Kipa um le jeng e. Anom a hung nom che che ke na lai, tua nom nai lou ahi a. Aja ning kital lou jong um mai thei, boring jong um mai thei hi jong le. Achai lang le khan ma hung nom le hi. Boi nang chu camper nei ha ta hung pa chu. Pa mak chu. Pa mak ka che he. Chu chu hin tin, suto ding atam jin na e wa he. Pathen thu direct mang kisei thei chat chat ji lou he. Hinkho kiti hi. Kei hi kum 100 ka dam de kiti thei lou chu na koima cha. Tunia kei bang hi phaijol ka hung neh na va. Heta lou mai thei neh na. Phaijol ka hung na nunga ta. Phaijol ka hung lai a chu ka hat nalai, football ka pe jou nalai. Phaitol ka hung a jong ka hat nalai. Thingnoi mi ho kikapto lai ta. Ka kikapto langa lamkai pa chu kei koma ki. Aman le ngai mama le kin la ngai lou. Dalha dalha un. Kem hung ke chu kom khom ne. Hiche lang chu kibul hang jep nalai. Ila nung vet le kum 10 hung pha nalai na. Within 10 years, kum 10 kah chu ka oina pu ta na le khat na. Ani na natna ka na nei ta, BP ka na nei ta. BP jeh a chu ka mit hat talou, mit be ka be ngai ta. Ka mit be ka be lou na ho ka mu thei talou. Mihem in koimacha hilou dan chu na. Ka gollhang lai a chu athi thei dinga ka kikoi lou. Thi kiti chu tah ka tahsan lou. Tuibong a ho chu kijotna jouse a round khat ka don chai ke. Hiche vang chu ka lunglhai nai lou. Abang le in ka lhun lam ka he lou, abang le ka he. Jing khong val ni pat kit. Phailen a pat a Tuibong chan kho keng a, jan khat le ni vei thum vei ka kile. Kho ka sa. Tua chu, chua pat a Jiribam bazar chan jong keng a, che ding ka gel le ka ngap ta na. Ale, ka kum chu ipi ham, chapang cha khat nalai chu. Ka kum hong chan he nalai, chu banga ka khi ha chu ipi jeh ham, khamna thei ka na bol jeh a. Ju toh kani ka na ha bol behseh a ka sum jouse se a. Mihem kiti i sum a set phat le, adang se hi hat jou talou chu. I sum hin mihem hi adamsah na. I sum hi ahung dam popo le, Isunga kona sustenance in a hung kiche a, ineh ichah jouse vitamin a hung pang a, tha a hung pang a, mi chu pha ahi. Tua kei thil khat kaneh lut le, le chun kalut nai, kasung in ajo ta. Jingkah katho tho le BP lou chang khat toh, BP lou kithopi dinga chang ni toh, chuteng le, sunghatna ding chang khat chu kaneh phot jingkah. Hitia chu kum tampi kahin neh hita, ahivanga chu kasung hat dih ta na. Kasung ana hahse val ta. Hitia chu tunia hi kahat ding banga hat jou talou, kahat ding lai ta. Tha kanei ta. Kalungthim in ngapmo neilou, katahsan imacha ngap talou. Kakum chapang cha. Ipi a hiche la suffer kahi a. Kachal jong tol ta. Ipi jeh a. Khamathei na kiha bol jeh na. Hile kahin son nom. Atua ji kinei ta. Cha li kanei, numei thum toh pasal khat. Kanaopa athi jeh a, kanaopa chate ni kalah kit le. Mi gup min, chapang gup min hepa eiti ta chu. Tua kei kadam jeh a chu, kaji jong lungmong a ka in a chenga thipbeh na um a. Kachate jong kho hetlou nom asa asa. Hepa sa ati le sa kachoh. Nga ati le nga kachoh. Sikul ni kaisah o ati le kakaisah na. Cycle ni chohpeh o ti kachohpeh. Katoh kase ati kachohpeh. Thi ta le, na le. Kei chu thi ta leng, kajinu khu chapang cha nalai. Kajinu khu chapang cha hi nalai. Nei le gou imacha le kadalhah pi lou. Keiho income neilou. Lhalou jong kaneilou. Pastor kahi vanga ECA houbung a kakikhop thu hi a, ECA worker kahi. Lhalou cheng khat cha kaneilou, na. Lhalou cheng khat cha kaneilou. Hitia kache kavah le nangin eingailutna a neocha cha eipeh ho ahi, kaji kacha kavah lou chu. Hijeh a chu kei kathi ni le, kajinu sum nei talou ding, kajinu lungmong jou talou ding, na. Ijeh iti le pasal sum nei khat in gajol jol le, achate dalhah mai thei chu. Numei kitu sei thei lou a. Abana, kachate chu tua hi nomtah a. Pasal Nehlal chate hina khosunga jong min ajao. Min jong angailut u, min jong ahomtho. Kei kathi ni le kachate khosunga koiman homtho talou ding, koiman jabol talou ding, koiman alungset talou ding. Hepa, cycle neichohpeh o tina ding anei talou diu. Hepa, sa neichohpeh o tina ding anei talou diu. School jong kailou ta dinga katahsan lou na. Kei kathi ni le. Ajeh chu ka upa la judon. Ama ji le cha tahbeh jong boipi jou lou. Kei ji kei cha boipi ding kiti chu ahithei lou ahi. Tua jong kin ama insung jong kaboipi tha bol ahi nalai. Kei kathi ni le ka insung chu kichai ma chu na. Insung a da poi a, poimo ka, ai na kaki chu. Lhagao lam dol a vang chu kithi le van kama nomtah a kin kita chu ahivanga. Tahsa dinmun kavet le kathi nom nai. Neh thim va. Kachate kisempi ding nailou. Kaji jong ameithai ding kanom nailou. Kaji jong min kineppi tah a. Vannoi leiset a pasal khoja interview. Ahel ajol chu jan um a. Kei hin jui nu chu. Tua chapang cha hi nalai a kadalhah ding chu kanom lou na. Kithina khat manna khat nei lang kajinu jong cheng jou lou maithei kaha tahsan lou. Ahi chu ka insung u hi chavai vang na. Insung kitup te hi min kating kapa dam nalai hihen lang. Kanu jong hat nalai hihen lang. Kanu le kapa na panpi jou, asuh mong jou hon ding hilou a um maithei. Hitabang insung background hoilou kahi jeh a chu. Tuni kei thina manna khat nei leng, kaji jong iamtah nungla che ta maithei. Kachate jong chaga hi kho man ding. School jong kai jou talou maithei, sa me nga me, bu jong aneh mat diu, aneh mat lou diu, ahung kisei thei lou. Kei a kasei na ngai lou kasei a. Nang ichon nahi deh lou, na. Nang MLA nahi deh lou, minister nahi deh lou, officer nahi deh lou. Tua lou na khambe bu vanga, ipi bep a pan na la na, ka na ta sum le pai mu na na nei a, na chaten bu ne a, na ji um mai mai. Hia tu la lai sei nom chu, hinkho hi imacha ahipoi, hijeh chun ka sopite ho, camper ho. Hinkho hi dam sot sot ding kisau te na. Hinkho achom behseh. Genesis bung 6 chang 3 chu ivet na hile, Pathen in mihem hinkho hi tonsot in ka koma um thei ponte. Ajeh chu Pathen in Genesis bung 6 chang 3 a chu mihem hinkho hi 120 a atanpeh ta chu na. Ivet na hi. Tua hi, heo nang kum ijat nahi ta? 50. Kum 50. Ajeh le 100. Na dam jou de, oh, na dam jou lou le. Akeh khat na man chai khat. Dam jou di. Tahsan um lou pi na. Kum 100 kidam jou lou. Yo, thinglang mite kum 100 kidam jou lou. Israel te vang hoi le. Average a hu 80, kum 80 dam jou chu. Vannoi leiset a mi damsotna pen tu ahi Israel chu na. Israel a um mi kum 80 dam jou chu. Ipi jeh a dam jou ham iti le, kum 60 ahi a pat a hi government in avetkol a na. Government in atui tui apia, thei apia, ipi ipi vitamin apia, hoitah a avah jeh a chu. Natong le lhalou a vah sempeh kit uva. Kanu naonu jong Judaism a Israel a um a. Na lhalou, ijat na lou ham, kati le 60,000 ati chu. Eiho sum a hi na. 60,000, 70,000 alosah uva. Free a avah na la nomtah a um chu. Hia chu damsot lou hi a. Atua eiho chu, tehse sum sang nai tiu jong le. Kum khat a khatvei tu jong chu, kum khat a neh chai ta na. Kivahna kham jong lou. Alhom a, alhom. Inu ipa ho, tehse ho, vitamin kipe jou talou. Akum tam jep jep ho chu, gong che, gong che. Hoimo che, hoimo che, chamai cha ta hi, chamai doh jing chu na. Hia chu kum 70, 80 chunglang jong kidam jou behseh lou. Hia chu tujan pat a mihem hinkho imacha hilou dan. Bible a sei ho study ina bol khom diu na. Kasei bangin, khamthei kana ha bol jing, kei jong hi. Kasung a hoimo behseh. BP lou regular a kaneh nei kum 3 ahitan. Kidam thei talou, kihah talou. Iti chan kadam dam lou kahet lou. Ilung neo e hoi ka kigel phat le na. Abang le, oh, kahung mo thi jing lou. Kimo thi tale. Kaji meithai. Kachate cha ka, eiho ka gel ji ahi. Hia chu thi di kinom lou chu. Tuna jun na don don na, number 4 na kap kap vang ahi. Thi ta o, kiti le khatcha thi nom hi ta chu na. Ahivanga, thina ding kihol a. Ka thina ding hoi a mo, bottle khat neipe u na. Cup khat neipe u. Thina lou chu neipe u. Ta kicho, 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 kicho. Mihem in, nisa, biri, chiru, jang khat achep le. Ahinkho hi doctor ten second 4 achep doh tai ti chu na. Ala tuna hiche chu biri chu nisa u gel lou, anem pen a gel pa bol. Ihinkho suchom a apan le. Ju ho number 4 ho pi hi. Ichan a ihinkho ijat ichep doh uva, ikap doh uva, idon doh diu tam kihe talou chu na. Tusin jong kasei. Kum ja pao thi chu nahe chu na. Ju a thi chu na. Ju don le kan kom pa thi di nahe chu na. Ema nang don ki chu na. So you are the next. Aban na hi chat ki. Iya no mas. Ka kho uva kan kom pa ju le thi e ti kihe a. Thi ga lang kiche kiu uva. Athi ga, athi da gin jong kija. In kidon kit ti. Sa ngol lou chu koi um dem na. Gel ngai chu. Number 4 ho ti mi athi. Number 4 a mi thi thei ti kihe a. In kikap pi ti chu. Aki-it lou, akilungset lou toh kikilou chu na. Ei vai kilungset dan dan. Tu jingkah kadon lou jeh in, bu jong kani thei te. Kithi kham te ta. Kilungset dan dan chu na. Kilungset dan dan. Hichun, tujan a chun phat in gel kit ute. Phat in gel kit ute. I thil neh ho, i thil don ho hi la, china ding le manna ding le manthahna ding ngal le hi ngal e. Nga le i nga nom pouve. Hai le i hai nom pouve, i ti diu hi tau na. Kasei bangin tu chung hi camp hi. Amun amol a kisuh pon. Mun tina i geh thang tauve. Ama le ama kigel khoh pa. Ama le ama kihambol pa tilou chu lolhing ding katahsan tapoi na. Eiho na hola mi nga mi 10 le alolhing le, alolhing a kalah ding ahi. Ka camp bolna vang hi alolhing lou pen ding ahi kalunga kape na. Amun a kituh pon. Fencing um ding, mol khat a phatea um khom ding. Aboi dehset ho loi chu pi ti. Ata tin potdoh le free. Hilanga lou, hilanga lou, hilanga lou na chi. Chapang neo banga kituh tuh jong chu nahi thei lou. Ano la chu mi khat chu mi ngan ven ngai hi. Khonung in naho ven jong chu nahi thei lou. Hijeh chun tu chunga hi success rate hi lhom mama dingin kagot ahin vang. Hibanga zalen tah a nakihou va. Hiche vang hung lolhing ho vang chu atahtah hinante ti chu kakinep ahi. 100% don tapong e, kap tapoi ta khut nadom uva. Nalung hu kisang ding na. Nga le gom in, atia, aga su la pai tia kala. Kakipana mama chu hola ahan jong hi. Haosapa naopa jong ahi. Aman jingol dinga decision alah masat pen hi. Khucha ko dingin kingaito ngai kasan na. Hiche loupi kasan. I pau i u jin Pathen thangvah in hen lang. Min ju angol thei a, min number 4 angol thei ahile, ipi dinga nang le kei i ngol da, i ngol thei da ding ham na. Amaho jong mihem ahi, ei jong mihem kihi a. Hiche lungthim a gel angai. Thangtom tah i pan diu, Pakai mina i kitem u hile, phante. Bible chang mun khat in sim kate. Vo gollhang, na khangdong lai nikhon kipah in. Na khangdong lai na lungthim in kitilkhou jing jeng in. Na lung in adei lam lam avah le, na mit ten avet nom nom be jeng in. Amavang thil lah chom ahin. Pathen in tutan na mun a nahin puilut tei ding ahi ti kihet them in. Pathen Bible chang simna Pathen bohpi tahen. Amen. Na khangdong lai nati hi chapang ho aseina hipon. Nang le kei tha le jung nei nalai ho aseina chu. Hiche khangdong lai ahi atina hi kei kajao nalai, nang najao nalai. Thilse jong bol thei nalai, thilpha jong bol thei nalai. Pathen in mihem hi vangam kai ding bouseh a asem ahipon. Vangam a jong lallukhuh sang dinga asem ahi. Nahethem a? Hijeh chun Pathen in mihem hi vangam kai ding bouseh a asem hile, na pengthah ni ni chu thi tave ti chu. Na tahsan a? Kei jong ka pengthah ni ni thi tave na. Pathen in vana lallukhuh sang dinga eidei jeh a chu, ka pengthah ni jou a pat a eihinsah a, ana katoh ahi na. Penga leiset a, anom nom bol a pengthah le thi chet dinga Pathen mihem asem aum. Hijeh chun kan kote ho, na kisem phat ding jong hi vai hi gam bol hi tamai thei na. Pathen a hiche lam a natoh man talou jong hi mai thei. Phatah a igel ngai e. Na khangdong lai nasempa geldoh jingin. Hiva na khangdong khat a hin kipah in. Ipi dinga tuna nakipah lou? Ipi dinga nakipah thei lou na? Ineh in ibol chu. Ineh icha ingaitona a kipah thei lou ilungthim. Ineh icha a insung isuboi ho. Ineh icha a ima hinkho isuhset ho. Hiche a kipah thei lou, nui jong kinui thei lou. Mi lah a nui dan a i um vang a tahtah kinui lou. Drugs bol ju don koimacha alunglhai a kipah khat sam lou la. Thengtheng a sei la chu. Nom ding ham. Kikipah ding ham tia ibol thu in kikipah ding lou. Hia chu, tujan a hi Pathen in akipah ding a nadei, eiva nakipah lou. Ipi jeh a nakipah lou ham tile, ineh idon pan eibol ahi. Aban kit a kipah in. Nalungthim in kitilkhou jing in, ati chu na. Pathen in mihem kitilkhou jing dinga asem ahi. Tuna eiho kitilkhou talou, ikingaisih ta chu. Ipi kibol lou le ima kitaponte. Nou le pa kiphajou taponte. Lekha kisim lou na kan pon. Ilhoh hithei talou. Na le kitong jou talou. Ima le kibol jou talou. Kiti maimai ta iti thei nau ipi jeh ham. Khamna theng jeh chu na. Tuni hin, athah a kipah kitna, athah a kitilkhou kit dingin Pakai min in kahin tem uve na. Hicheng chu Bible a kona, kasimna a kona kaga seidoh chu le pantin. Tujan a isei nom u chu hinkho thu ahi. Hinkho kiti Bible in ipi ipi asei em. Mi kon khat in, ahing hing jeng ding, adam dam jeng ding. Kem na um um jeng ding, na jao jao thei jeng ding a, na kigel kha le hilou mai thei na. Tua kei va ding pa jong hi chomkhat jou le. Pastor Neilal chu umlou hita o. Kati athi hita mo ti thu nan ja cha. Hello ha. Kin jong. Kati chu pa chu thi ta o ti thu kan ja. Ibon uva in ko den jang ta. Iyam te rapture masa u thi chai kei mai thei u. Mihem hinkho sei thei lou ahi. Hia chu Bible in ipi asei a. Khatna, Job bung 20 chang 8na chu vetna le, mihem hinkho hi Bible in janmang bang bep ahi. Janmang. Mang nei kha si kha ka mu te. Mang ka nei kha ti si si. Boina ma mang nei ti na. Mang. Dream. Ai jo, mang nei ti ta ka ti. Ka na ta pang ka ti ma, ta ho wa ko nunga hi ta ka ti. Ula ma sei ti, na boi ti lo. Nunga na nung ya lo ta so. Phai ma so ka nung hel ke, ka nung ya ke, Olympic bol wa, bol le pe wa. Koi koi chu ba kai ta wa ma. Ka nung hel thim ke. So, Hulen, Lalpalzo, Pautinkai, Thanghalal kei, mi nga ka hong na, lunghan lam he jeng e. Ni han a kilung am kei. Nai chai bo. Tua chia chu la lom chu ma ka va le chu. Chin cha kom lo ni to no. Soccer mo. Ya kha. Ku chu ma Lalpa ni ka chang chu, Phailalal school kai nam ki nam bang lo le. Phailalal school kai ma chu Lalpa ni a na, hau ki pun jia. Vom thei dan chu. Ala tu na ma le cha, pa kang sat sat ki mu, ka det mo. Am da la ba si na da na. Sa ka nu de ka ti thu hi. Ale, Mang. Jana i nunga i mang kiti khu. Imacha phachom le hel be na. Jan khat ka mang a sum hi ka sim hon ka nu ka. Ka sim lou hon tam pa. Abora, bora hung le ka chu sim, sim. Ka hung kha lou cheng khat cha. Ka lou chu na. Mang kiti chu amang sa. Dream mai mai lou, loss amang. Ka lou. Hia chu Pathen in Bible a Job langa chu ipi asei a. Mihem hinkho hiche tobang bep chu ahi na. Mang tobang ahi bou ve. Um a beidong ji Pathen hi chu na. Tua hi kigundat sa, kei kibol thei sa, kei vang a chu i thi ding ahi a. I thi teitei. Jan mang bang bep ahi. Abana Job bung 14 chang 2na chu, nisa lim tong ahi. Nisa lim khu, dekana chu a thingphung khat chu nisa sa behseh a, ni lim a sa tong ma ahi. Ka het lou kah le chun, chomkhat jou ka umna chu ana lim ta hi na. Sa kit le din, kihei kit ngai ve to na. Akam tam ho le le chu houlim kani sang ma khom ana kikhin kit chu. Hia ni sagi in kiti jong hi. Hiva aum e, idil um talou na. Na khova mi khat jong sa na um, tua um talou na. Ahi chu ti ta. Ni sagi tabanga achom achom hinkho. Achom achom hinkho ati le chu. Eto hoitah a gel le kilhehsahna gam jong hilou. Mi khat pa, doctor la gajil in ahung potdoh le, lam ajot ngam tahih tiu. An kuten, ipi ti nahim, adamlou nahim, ahipoi, kati aja ahi tiu. Keng ho, joint sona, gu ho, kimatna ho, phe ho, thajung ho, hoitah in sim chu, imacha ahilou he pat na, lam jong jot ngam talou chu, doctor pu chu. Hia tunin hinkho phaten kachen le hen na. Ikingolsah ngam ding katahsan lou chu. Hinkho chom val jing, pamai val jing. Hia chu la kan sim a. O a pamai nge kaphat chesa ho na. Kaphat chesa ho, chu kasa hinkho kamanna ho. Nu le pa thumang lou a kaumna ho. Ji le cha lungset lou a kaumna ho. Ka Pathen hephalou a Satan soh a kapanna. Phat ho chu, o, apamai sah ni lungkou kit thei kahi tapoi. Phat chesa lungkou thei talou chu akhohna khat chu na. Hia chu kan pute ho. Hinkho kiti hi anina chu. Job 14:2 a chu. Ni sagi tabang achom achom. Achom achom e. Athumna Job bung 7 chang 9, meilhang tabang ve. Meilhang nahet uva. Meilhang jouse khat a lom ute. Meilhang. Kibuji khol na chung langa khom. Ivet nai le meilhang kho um intin. Chang khat lou ivet le um kit talou chu. Meilhang khat tunia hi chunga hi namu. Jingkah namu kit. Thai jong namu kit kiti um ngai lou chu. Chang khat um teng nakitol, nakitol, nakitol mang ta. Meilhang jong hi aphat achom achom. Aum phat achom achom. Tuna nang achom a nachom kahinkho. Kei a jong achom achom kahinkho. Kei hi kamitmo lai ni chilang lhanga kana lhakha pon. Khatvei bouseh kahung kha. Hijong chu jan khat bouseh. Hita ho NC la kona kahung a, kahung a. Hilai a finance pa koma kakipa. Ajing a ticket kah kah in lang kiche ta. Jan khat bouseh. Kamitmo lai kana ki. Kana kapu. Atamjo hi kapeh thah jou jou kahung tam hung in na. Central Church lai la hung hung pulsa la kahung bol ji. Hilang kahung bol ji Phaijol kati la Lalpani la ati. Hilang Silchar lang chilang NC kache la kah hilang apan kahung ji. Jeng jong chu kahung pha tai tu ba na. Koi bang kahe pon, kami he jong tam pon. Kei mi kahe na hi Manipur a dinga Sadar Hills Kangpokpi District ahi na. Kangpokpi langa kana ha um ahi. Hiche Keithelmanbi lhang lah ho, Haipi kiti ho, Sakor Maina lah kana ha um ahi. Kapen thah jou ahi, khatvei crusade bol a kache le. Golang India dia khat pasal khat he pa, nahet na lam le kahe tapoi kati. Apa anse le kaloi nahi na. Napa la boi kati, kapa um tapoi. Anu mo dang chu na. Nanu la boi kati le, kanu anu nang ache tan. Nang hoiya na um kati le, kapu te eisim uva ati. Taona kaman peh a kakikhen pi ta na. Hiche lang langa kache phat le, kaloi le kapai athisa ho, chate dimset. Kaloi le kapai athisa ho, ajite, achate, kavet te, pon um val jing. Abang loi ajinu natna nei ta. Abang loi achate school kai jou talou. A in ho i kavet jongle lhu didi jing a. Apao la dam lai a kibol thei sah mama jing. Aji achaten tuna neh ding jong nei talou a um hi chu ama thi phat na. Hichu kamu ji phat le kahinkho toh kha. Kagenthei chu kalungthim a. Ima la kipanpi jou lou na. Hia chu la kana sem a, O ka Pakai, kei ipi lom lom kahi a, hibanga nei ngailut ham? Ka khanbolpi chan mol liansan tam ta a, tuni chan a kei damna neipeh nalai kakipah e Pakai, ka la kana sem chu na. O ka Pakai, kei ipi kahi a, hibang lom lom a kidang a nei ngailut ham, tia la kan sim chu na. Hiti chun chun ka loi le ka pai te ho, athi dimset, bulhan lai kivoppi, i upat jou nunga i kivoppi, chang khat jou a i ka nung chi le nom ta na. Meilhang kitol mang bang ve. Mi a min kho chom a, chom pa hi tuni. Khatvei i dam sung in i jicha jong aphachom bol doh hitin. I sempa Pathen leiset a hin koi pa ding jong aphachom khatvei bol doh te ti hi Pakai min a i kitin kho nau ahi. Hallelujah. Amen. Job bung 14 chang 2, pahcha tobang. Pahcha hi sise thot ka dong te. Pahcha hello, ma um nalai na. Lamkai pu, na ka dong tamo. Chang a be dong tamo. Pahcha. Ahoi a, hoi pa in tin. Bei bei ve. Ka jinun lockdown sunga hi. Tubang kigenthei. Ani kimol lockdown, lockdown hung um so le ta kilungkim kei ama. Abel mu ta pahcha buipi ana. Ka kina ding, ka kina ding ha. Pahcha acho a, tachu asu, apa. Abula ka hoi a, hoi chu. Thali lama lou a chu video YouTube ma ding sermon bol in ta. Ka la kal tu apahcha koi ding a tu chi. Apo na na go go. Ka lunghang a na pahcha to nang to. Sum liu liu a bol in ka ti na bol a chu ka tang tang go tang ta. Ka ti. Tui kipe lou jing kei lou a. Na pe lou lou ding ka he a chu bol in ka ti. Ka ti ka hung sit lou na. A sum chu Pakai hi chu ka ti. Pahcha jong chu vet hoi ta hung pa a. Ana la nan jin. Mi a kipa, kipa sa jin ahi vanga. Chomkhat jou le ana mu la. Abang lou chu pahcha aphung jong um talou. Abang lou chu apa jong um talou, ana got ta. Tuna mi min khong chu chuta bou che. Ne ti ma. Hijeh a ka sei ma kei jong. Phaitol a ka um masat lai chu. Jingkah class ka la khu, jan ngei le jong ka cho thei. Bu jong kong li li kong nga nga ka ne. Hilanga ka lhun. Ka lhun na ho. Me ko lo nyu changpa me. Ka te cha. Jong ka changpa ko sa chu kong nga ka ne. Amo lungdon. Lai ta chu tha lo ha na. Kichol thei. Hilai ho i mama thu ka sei la. Ka chop la ka lai le ka lai la khat ka kiu. Ka hun hong ki. Bang lai sam ko ka mat na. Su lo to lo ka tho. Thusei kichai jong le mun tina lo kham sa ba ho la ka che. Noi langa ju kijo lang kia ko ka la kai lo. Tua hi ka chi na. Beta. Kum 5 kum 10 kah le nang ka tha khi nang dan chu pahcha tu bang ka chu. Tua ya mo li che kai ka chu. Kum 10 masa ni chi na chu ka ba le na Pathen thusei chi lu ang chu. Tua ha me ina thim ve ji thu chu. Ke thu chu. Nungah khat le ni jong i vet ji thu. Atua chu, i kivet jong lam ho, i vet ta lou hel le. Kinu chu hoi sa me ke vet khua te jong le. Ama i vet ta hi. I mel a kidoi ta lou. I chal pa mo mo jong mi thei ta lou. I chal pa ta. I oi pu jong hi thei ta lou. Nungah ho dei cha ding chi chi ki ta lou. Ipi jeh a, just within 10 years, kum 10 kikah mai mai a, ka hinkho kikhel dan chu na. Tua pat a another 10 years jou le, ka dam le, kinumu kit leu hen. Iti, ito ka na bang ta dem na. Ka gel le ka lung neo hi, no he lou cha. Te in ka dam lou dan hi nga he. Na lo pen ha. Kei vang ka te mo me ti si na ka dom kite. Koima um. Sis. Akham ho um lou. Api ho ti kilom ti. Koima cha um lou. Ahivanga chun, nom na chun, dal chun, hung lhung thotho. Na. Kum 10 masanga, phaitol a kaha, na kaha, bu kong nga nga lang kane. Kahi kibaba ni chu khamsang a hol, kahol to. Khup ja pao jong ni vei kakai lut. Khatvei jong chu kitom a, chulai tah chu kihat in tin. Akhut lam ni a tah katuh chah khe chah thei lou chulai lam to a. Kithol sa ko kitap kat. Lam to kakai tuh lou chu khup ja pao chu. Avang la. Thao. Chulai a chu jingkah a exercise jong hi. 50, 50 hi. Exercise kana ha. Exercise kana le lockdown sung jing kana. Exercise kana chu ko kham jing na. Aji lam. Tu lam tha bol kit na. Ko chung thiat kit na ve ta. Tha kit ni ta. Thum sei, sei, sei. Mun khat a pat a kimu, jan khat kimu, jingkah la kimu. I vet le, i phone hung din i vet le. Aban a program hung lhung phei. Ta khu khat kilhung kit. Nang chi ta khu khat kilhung. Ta Monday le nang chi na i ka lhung. Tuesday le nang chi na mo ka lhung kit. Ka boina nang i a full day ka kilhung. Kihal jou ta. Hia min kho hi, imacha. Tunai kimu hi, nangte kimu hi, ijat na phana da chai dam ta mai thei na. Akit kem, alut kem na kigong jong le, nang le jao ta lou mai thei, kem pala. Ka kem pala jao ding ijat ram khat jao man ta lou pi la, ana thi tau hi la. Hi la ma. Nang pha jong lung ding ahi. Hia chu kan pute ho, hinkho imacha lou dan, atha ben gel lou kit u tin. Kei jong ka neo vanga pahcha banga pahthat, sanpeh peh jing. Nungah hon jong kan sei be kit talou. La khat kan sah jing a, jong la sah lai. Phaitah la khat kan sah chai chu. Ka sa khau ahi, nungah ho le kal ana dimset ji. Sim jong ka sim ji, ka ban pai mang ji. O, lang ka che lai ni, sam ka lut lai ni, chu pa ji. Tu chu ma ka che chu le kal khat jong ei pe lou chu. Gun han lai jo la sa ka che a sa. Ai, nungah ho. Le kal ka sa khau lang la di mai koi pi ni. Niam thu hom chu ka sim a. Ada ho chu ka lo kisim ko da ka pi. Tu chunga ni thum lang ka kimang a. Le kal khat jong ei pi. Ipi jeh a. Ka lim le ka mel ana hi thei talou. Ana vui ta, imacha hi thei talou. Pahcha banga kei jong chun ta, nangho nahung chun ding. Hiche leiset hi khoi bou ve kan pate ho na. Kilisapi thei hilou, mongol le lenpi thei hilou. Phat chomcha hinkho khat vei bou. Achom achom a inei pa hi. Number one Pathen a dinga. Number two i family. Insunga dia aphatchom khat beh boldoh te ti Pakai mina ikitepna a. Kei ni ka chapa hi, ka kum 10 hi, chapa khat jing ka kum 10 hi, ka nga lal ka. Ama hung sim ha lai tah, kum 20 le an pha ho kei kum 90. Kei le kiti te ne. John me hung ta lo te le. Thi ko te si hi ti. Ati ka gel le ka po na na. Kei hin ka bul hala pa na ka na dei hi. Chapa 10 beh hi. Alen pen pa pastor, abana pa police officer, abana pa doctor, abana pa thiloi mi. Chapa mun tin jouse a ho ding a. Thiloi mi te kiboi jong le chapa, he, kapa he, ai. I chapa chu mun kanan party lamkai na pang. I chate kipat na jouse a ho ding di. Ti hi chu. Cha kan nei le amasat pen numei hi. Alunghang. Kipengthah nai. Thilnun mi kipang. Party kikapto lai tah, keiho kihat lou. Ka kikapto keiho kihat talou. Ina jong kiche thei talou. Bethel a ka loipa na ka nu, ka loipa na ka pu ha. Bethel a ka nao ka nei. Jingkah lam pung 2 le minute 5 a nao anei. Ka vet le numei hi ka nu ha. Chang khu ka kinga. Numei hi lam thi lam. Ka hung lou si ti to. Na chi hoi mo va le. Mi chu bang a la la gima. A thi ding hi ding hen lou. Na chi hoi mo va ta ka ta ha chu. Ke tha ta. Ai Jesu Christ. Ala kong pen tha lou vang kichapa dei na bei dei lou. Khat kan nei kit ha tu numei. Ahi kit ni. Ima kisei nung thel. Ka lung chu kipa behseh. Ale chapa som be kit he kiti chu. Kum 7 lang nao nei lou a ka um. Na, pa, pa, pa. Ane lo pen pa nu jong kho pasal le hang ta. Kinem ta ki um. Numei ne. Ai chu la chai ne. Pasal chapa khat bu jin ka nei, pa ni ta chu nei si na na. Ale che ka chapa be kho, sian pi hin man ka. Ilang ka ti la pa la kum cha thei mong mong lou. Tun kum 20 be he ta hen la o. BA be chai ta hen la. Ka chapa chu Pathen na to ding a ka dei hi. A to lou kha ta jong le. Government service ho a kingaito pi to hen la i hat be nin na. Ngai lou a he le. Pastor la hi nom nom le. Pastor ni ho chu kilhai pi hen la. E gam pa la dinmun chu kisuto hen la. Chu pa le kiti ho le ka lungdam na ve to. A to a hi. I mang kisem to man ta. Pa ta ka gel le ka tha se tho hi. Mi min khu imacha hi lou ta. Kan ku te ho. Pa cha ta bang he. Abana James bung 4 chang 18 tuimei. Tuimei he ka na. Tuimei jong chu hung kilang jep. Vu le mong jing as. Um sot lou he be. Hia chu mihem hinkho hi achom tange hi Pathen in atippi ho pi hi na. Hiche phat chomcha inei pa hi. Gelkhoh ute tujan in ti hi Pakai min a kitep ahi. Tingcha ho loi. Ahilou le, hiche, Judith ho loi avangpha chu. Chapang cha cha Pathen na atoh pau hi na. Ati le CCM ho, bul ha lai ta. Pathen na atoh. Avang u aphat. Eiloi hi Pathen na kitohna na vanga. Achaina langa kivah lut hi. Chini themna mi kipha jou talou. Pathen in manchah a ithusei ho min angaithu a. Ithusei ho jong hi asuh asang kisei doh lou pi. Min Pathen in amanchah phat le, ehem, ati mai mai le mi ho, amen, ati ve ti chu. Ahi chu tabang mai mai chu kihi chu. China themna la sang kah kinei jou talou na. Atua jong hi, doctor kabol nom. Doctor kabol nom phat kipel ta, ahi chu. Kei kabol bol le, kaji kachaipi nge ta, upai um talou na. Tui kei a dinga kakingaito phat hi talou. Kachate a ding kangaito phat hi ta. Thil jousen phat hi chu na. Keima kabol lai kei a dinga lekha sima kana sima, kei a dinga habol kana bol ding lai ta, ju hoi a tui am na. Ti ho nei kibuipi chu. Ama va cha kimane na. Ama va cha simi pala jao le. Ta chu ju tui tui na kingaito chu. Le Pakai toh. Sekmai a, ju lon a kache a. Ju lon pa ding, Motbung a kho. Program kana ki, ahi pui. Motbung a pat a kahung hon ahi lang kana. Motbung a program a kache hon. Kahung kile hon. Sekmai ju test bol te kahi tia. Ka kitung lut hon. Ju ju lon. Kana te kila pra. Tu chang pol lagi. Adudi, pa wa tha o. Ho, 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 ho. Ego Jesu kan mani ko. Ho, ho. Pa wa an sun chu. Gila na ke, ake thole ki chai ko. Ima cha ki kilo. Ama chu ol ol a, akin hung hung di la. Akin ni chu chu chang pul su da na chu ka thol dun la. Tang na sa ni. Ni bang sin su ni ke yi wan pa. Eh? Amu kira, ati amu. Sekmai ju ko mi in bottle ni ka don ha. Coke khat eidon sang le kei bottle ni kadon. Kadon chai hon kahet talou. Aman ahet talou. Ju jona mun a kona iti kahung potdoh hon hon jong kahet lou. Jingkah kho hung vah le Motbung a pat a kahung kitho hon. In lang jon te hon. Iti ti la ma ko kiti hon na kei. A in neipa chu hitan sei chu. Sekmai a jang na Vaiphei kima na. Ama office kai chu phai a. Vaiphei kima kahung le. Lampi a hin mi ni na. Abo abo in natoi hon e. Toi le le hon e na. Kin jong. Meilhei kadoh le chingmi le chingmi le ti hi u chu nu kasa pon. Kahung kuma to sai ka to vo he nu nang ni le hi hon e. Chuphat na kakat jop doh a in a kan pua. In lhun lam a ne hon pon, lupna kalutsah lam a ne hon pon, imacha ne hon hi. Hilanga pat a highway gari hung hong kiti, hilanga pat a hung hong kiti. Kei lam ni na chu chuti kichip hon in a chapang hon a. Gari chu kiting den ji. Ipi jongle, imit mona chu la khat ding asei na. Hita jing khon kimang mai mai ahi, imacha kipon. Ahivang Pathen in, phat chomcha hi kana tong hon hen, tia damna eipe hon hin tin, Pathen thangvah hon na. Tuna nang jong, Pathen in phat chomkhat beh a insung jong kisem tuh hen lang. Kei a ding in lhaman bol man hen tia, thina theina chom chom la ihuhdoh, ihuhdoh a tama tam te na. Lamka langa hi finance pa toh PRO pa kina man. PRO pan ji anei. Ajinu chu finance pan anoisepi. Numei chavei ti chu. Akini lou chu kina hon, kidal hon ta chu. Acha ka bana le finance pa chu mo hi chu. Akin lou chu mi ji chu na. Akei chu kei jong kimem thim ta. Ama ma nang nakin lou, kichai mi na dei nang na si kichai pa nang nakin lou pi ka tu. Insu pai kho. He he na. Ka ke bot man. Mi ama mi tahsan ni hi na. Ei kineo. Kijou ta. Anoi langa ka hu ta ka. Ta ho. Pi sa sa ho mi ma kham be le la ko ma be. Lai ta ka su ta ka chu mi ta chu thon chu. Athon phat na chu, la chu mi loi le pai dang ho hung in tel ma cha kai. Kei chu ka vang pha ne. Cha chu che finance pa chu. Ngaidam thumna chu achoh a. Sa cha chu ka dol khom pa. Ngaidam athum a. Ka ngaidam ta chu. Ale, cha kei la me chu, na thal chu la. Kei chu na gal pai le na ka than be ta chu. Ita thal a kichim lou le kipo. Cha la, ka ta ka la. Pa ka bol, pa sa. Ka vang pha ne, ka sa na. Ama pha ka hi pon, Pathen tuna vang ka din din nei ja, ei na hu lou chu. Pathen loupina chan ta na. Hallelujah. Amen. Churachandpur boi lai a khat ve. Ka loipa Sunil mi ama te ning cha hin potdoh. Kei thingnoi mi hilou, kei thingnoi mi sa ho. Ka kiho. Ale mi ama te ning cha sa chu. Kalbai khat eipe ama ne sara han cha ka kai han. Kai na ka sa han ko. Hela ka army ho hung ta na. Amu mu chu ti kap di vang chu. Hela ma la kha na mo. Kom, a thu han la kom a chu. Ali chom ta le chang ma chop na chu mi i chop ha. A ka chu chu po sia da cha. E he ta ke. Kibol thei tho le. Kan den tha chu. Mai ka chu ko. Ka khut bui ta lai le no. Sunil ta a be lu. Ka sa ko la ka khut to ka ha na. Mi ta kal ma lam bom ni kisu ta. La la na hi. Ke ni ki bo ko. An na ka thu tam se lo ka ke ka pa ka be cha ke. A ko de o. Ela la ka hoi la ke na na. Ela a ki che na ke thi la ki che ke thi. Kon so ma chu ni ni ko bon. Mi jouse la thi tei ding chu na. Khonunga hi, ka kho ho, army ho an kia, i hung la doh amani civil le ram bo ve ta na, Meitei ho chu ka vui hon a, i hung la doh a. Tui bol a ka hung ka nun. Ka mong ha ka ta. A thi a kithang kai chu. Tia chu ka thi tu chu na kithang e. Saikul a ka dong nu. Ko mo ka to ka ni kiti chu. A che Saikul a ko nu ka dong nu chu. Kei a thi tai ta ji na kin nei. Tu chang pul ke chai che la kipui han ta tu lai ma mi phone um lou. Lekha ka thot le reply mu ta lou. Ei, pi ka kipui di di ngan ta. A pui ha ka che le. A pa in, a um ta hi. Le bana, ka ke lhaset ham le a pa in, ju ka cha. Va to i tha pe a pa ta ju ka jam doh han. Ka chu ti ka. A jing hai na ka kison na. Hiti mai mai chu hi. Thina thei ding mun tampi a kha le hu lama pa ding lam lai bang lama. Meitei ho hi a kimin pha hi na. Mi hi 800 le lo le chu. Keiho mi 20. 800 vel kap da mi 20 ka chi. Kito ka le nung ve. A thu a chu, Kuki thingnoi mi ho, a sang sang mi ta a thu a jam cha. Ana kicha. Kya ana kicha hi. Ahivang a chu langa, a lampi lang pa chu, a hi a mu sa na to, mi 200 300 na to. Keiho lo je ka thase man uva koma pa na ka um le. Ka su cha ka um chu. Vadung la pa na ka um lampi a chi nge nge le. Chai. Vadung la pa na nom ta ka chi. Kei last minute na kichi chu. Kei la ta last minute na ka chi chu. An gal mu chu gal a pa na na. Ka am chu. Ka ta, ka la ta, la ta. Ka masang la ko ba. A thi la na ko ni ta. A thi ka in ko dire ka thi lo. Kha ve yang. Ke pai cha ma firing lai ta. Ata ka niam ji lo um thei lo. Sa be um thei lo, kihin be um thei lo, kisel na um ta lo. Ka mo ban ka chu. A thi mo mo na na kan. Pi na thi na. Ko ti mo ka thi lo pi lo. Ka ka lo. A thi mo mo ni ka im na. Mun tampi a Pathen in hui chu Pathen thangvah man na. Amen. Tunin kan gute na mo sa. Na ju kham pe, na number four ka kham pe. India ka pe na a thi thei ding dinmun mun tampi na tu ding ka tahsan ja chu la sei ma. Hiti ho jouse la ang chu. Na na huhdoh a, na na pui a, tu chunga kem cha na hin pui lu. Khat a mi ama chu Pathen ahi, Pathen thangvah man ta. Amen. Ama na sumil a, keima a thon ma, na nung che tho tho ding ma, na huhdoh pa Pathen nung pon de kati na. Ama na, a gumna chu, Sam bung 90 chang 10 na, che loi loi a leng mang ji ta, ti chu. Che loi, mi na lo, a lo a ke lo, a lo ke lo ke. Ke ko ke lo, no, na ke lo na. Gamdang ni da ko che lo, chu koi ma cha o la che mu ni be ta chu. Lam be ta, pe, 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 ya, ta, pe, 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 ya. Ke ko pi ni ko ma cha. 2018 a China ka che. Ja ka kina hotel a bui phat na. Khopi la he, ka mo va, ko va hon che ko. La ma pa na hong, la pa na hong. Sa mi ke ka ko ma lo na. Koi ma cha na da da na. Ka na che da, i man ni um lo. A ta. A na che da, ka he lo ti ki. A che da jo he. Mi ho cha boi a, boi de min bu khana pa tai, bu khana pa tai, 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 tai. America la ho cha ho na ki chi bai. Kinui khom. Bazar la a chu mu lo mi ho ta. Min pha na ni. Koi ma ta mi na nui khom a ni, khom a ni, ma pha na ni. Leiset jong kino, mi jong kino, ima jouse kino. Satan jong ano a kino ahi chu, aphat ni chomkhat a na. Satan jong mihemte komun a, puilutna tete le ha no kino ta. Hijeh chun tuna eiho jong, pengthah lou lou te, khangthah lou lou te, kisemthah lou lou, kino taute ti, Pakai min a isei a. Mihem hinkho ache loi loi jin aleng mang jing tai. Hijeh a kasei kalou le kapai tampi leng mang gam ta. Abana sagina chun, Genesis bung 27 chang 9 na, khopem le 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 hinkho nom lou tah ahi. Mun khat a kona, mun khat a cheng, mun khat a kona, mun khat a cheng, kakipem le le mihem kiti na. Chule hinkho nom aumpoi chu leiset hinkho. Tuna hi leiset hinkho nom lou. Nom lou hem be. Ahaosa ho jong nom mo che. Ipi tia ma dam lou ham. Hello, bhai sahab. Da lou. Ma to lou na chang na. Ni ta ki ho na. Achu koi le, seilou ama, ama koi le, adam a, adam ko. Kikhen phat hetna na. Kikhop phat le, kikhen phat hetna le, apa kiti so. Akho la pa ni aki dan. Ama hi kikhop a, agi in kiti. Ngi ji ji na. Ngi ji. Khopem le le a, hita va le le a, hinkho nom lou tah ahi. Tua leiset a mi haosa ho, ve leu chu. Ahinkho gena genthei. Eiho lou hi, jan le. Nalei tua le uicha peng kho a kei jong kho lou. Mi haosa khat chu. A inkot a hung kisuh a. Uicha hung kal chu imu ta. Ipi thu ta na. Demand hung, ipi hung. Agena gen. Atua eiho lou chu he. Bottle ni in thon ko na ha. Ikisel a kicha. Ko kithei lou na. Ale bana hampa tobang ahi, James bung 1 chang 10 pat 11. Hampa ne, chu na. Hampa na bung ke lon din, to tulai ta ho hampa ho lai ta so. Chama jouse ni ha, sa la hampa jouse ko, kam kita. Hampa tobang mai mai hinkho ihi be chu. Aban kit na, achaina ahitai, Sam bung 90 chang 5 chang 6. Jingkah daitui toh kona tekah na. Jingkah daitui khu, ana dimset be na. Chang khat le nisa hung soh teng le, ahol chun khat cham ta hi. Hoilanga leng mang gam hita, kihe talou. Hitabanga chu mihem ho jong. Jingkah daitui banga chu ta chu, bei thu, bei thu, bei thu ding. Hichea jingkah daitui abei banga nang jong abei lah nahung jao ding. Hiche la abei lah ijao masang chu ipi bol a pha ham ti chu gel u hite ti. Achaina pen a Sam bung 102 chang 3 na. Meikhu kitol mang tabang bep ahi. Meikhu kho ta vapor hung pot le tin. Ve ve le chun. Mu ta hi ve le chun na. Very mang. Hiche tabang mai mai chu hi ihinkho, imacha hilou na. Imacha hilou na. Khamathei nelouva, ju don sa va lou, khamathei drugs bol lou ho, hinkho hi nalai chi a. Hiche drugs hin neh be, khamathei hin bol ho chu, hiche sanga Pathen in Bible a atepeh sanga hi chom jo nalai ka. Akho a, akho. Kei jong kapengthah vanga hi. Ka ju donna, ka kani chepna, ipi pi na in kahinkho hi, ijat man ana neh manga. Vannoi kakai ding ahi ti thu ahi, kahinkho vang sot lou maithei na. Kum 120 Pathen in atepeh chu damjou ding kakigingcha tapoi kei jong. Nang jong katahsan poi na. Hiche hinkho hi sot lou ahi. Hinkho imacha hilou ahi. Hichu tu dang bang phatah in ngaito khom kit u tin, nasa khom kit diu ahi. Tu sun jong mi nga akipeh le tin Pathen kathangvah e. Tujan jong hinkho hi banga chompi hi. Satan dei dama iman. Ijeh chun kipa ni jin ta bia hung kimu jou, Pathen lungset dan tah te na. Inu ipa dei dan tah bia hung kimu jou. Houbung lamkai dei dan tah bia hung kimu jou. Pathen lungset dan tah. Hiche lai lunglut tah in sa kit u tin, achai dingin. Phatah in kingaito kit u tin. Iboncha kei Jesu min ding u te. Imin sim u te. Imin sim u te. Tujan jong ilah uva. Mi khat le mi beh. Khamthei ngol tang kate, kati le kati, kahin le kahin tia. Mi khat le mi beh kigel lhah kit ding kakinem in. Hoitah in ngaito khom in ala hi ana sakhom kit hitiuvin. Hinkho imacha ahilou dan geldoh khom a. Pakai kahung e nati thei pet na. Dammo na jao khom a Pakai nati thei lou, nunga nakisih a, ipi a phachom ding ham na. Tuna lungthim ngaitona nanei thei pet. Thu nasei thei pet, la nasah thei pet, Pakai nei mangcha. Hiche chu nasa kham thei hi ka insunga dinga apha pon, kei a dinga apha pon. Ka Pathen nangma. Hiche chun golmun kache nom poi Pakai. Tujan phat in tia nasatah a. Hiche a kona hung kigeldoh kit na tujan a mi khat mi ni beh Pathen kom ihin jot ding hi ikitepna ahi. Khamnathei jeh in noise in ka um e. Khamnathei jeh in vetda in ka um e. Khamnathei jeh in themgol in ka um e. O, khamnathei jeh in mingol ka bang tai. Khamnathei jeh in noise in ka um e. Khamnathei jeh in, khamnathei jeh in vetda in ka um. Vetda in ka um. Khamnathei jeh in, khamnathei jeh in themgol in ka um. Themgol in ka um. Khamnathei jeh in, khamnathei jeh in mingol ka bang tai. Mingol ka bang tai. O, insung kilepna. Insung kilepna. Pathen lainatna. Pathen lainatna. Ana helou. Ana helou. Tunin kisih in. Tunin kisih in. Pan la kit tange, hallelujah. Pan la kit tange. Ka insung le ka Pathen a dingin. Insung le ka Pathen a dingin. Kei jeh in insung a kinahna um. Kei jeh in insung a kinahna um. Kei jeh in insung a lhisona um. Insung a lhisona um. Kei jeh in insung a kipuina um. Insung a kipuina um. Kei jeh in insung a kikhenna um e. Kei jeh in insung a kikhenna um. Insung kilepna hahsa sa te. Insung kilepna. Pathen lainatna. Pathen lainatna. Ana hepha lou. Ana hepha lou. Tunin kisih in. Tunin kisih in. Pan la kit tange. Pan la kit tange. Ka insung le ka Pathen a dingin. Insung le ka Pathen a dingin. Pathen in na hinkho ahoi lama, thina thei, manna thei tampi lah a na kolchah jing a, na loi le na pai tampi thi ngam ta. Tuni chun na dam nalai ipi jeh ham? O, mite ei abon in amit sing nalai in tiuvin. Lai khat vei hung kilha kit ding ahi. Ibon chan geiya tujan a taona ina man diu. Phat khum khat na taona kin kahin man ding hintin. Hiche la hung kilha peh le, o, kei jong tujan in kipe lha tang kate. Pathen in kathina thei ding, kamanna thei ding mun hi jan a eihuhdoh a. Tuni chan a ama deilam a hinkho le kaman kha lou. Kahinkho tu beh a. Kaji le kacha, kanu, kapa, ka u, kanao le ka Pathen a dinga hinkho kapeh doh jeng a pha hitalou ham. Satan soh a, Satan deidan a kon hijat hinkho kaman hi, o, apa mai behseh tan. Kahinkho la seithei lou. Jan imut kah jong haitah a thi jeng thei. Hichu tujan Pakai koma kipe lha tang kate, ti nam pha le. Kahin kou te nahung diu, hilanga nahung tao diu. Chutile ibon chan geiya taona iman diu ahi. Eima, eima hi thei cheh. Pathen koma taona ana mang u hite. Tujan in kipe lha tange. Ti uma le hilanga hung doh e. Taona mang u te, taona mang u te le. Noisein ka um, khamna thei jin, vetda in ka um, khamna thei jin, ading suh nom ding suh, Pathen koma taona mang u te. Taona mang u te le. Khamna thei jin, mi ngol ka bang. Eima hi na thei jin, Pathen koma taona mang u te. Insung kinepna. Tujan in. Khamna thei ka kikhen tange. Tina mu le. Mi khat bou seh kahin kou te. Tunin kisin. An la kit tange. Ka lungsung le ka Pathen a dingin. Kei jeh in insung a kinahna um. Kei jeh in insung a lisona um. Kei jeh in insung a kiboina um. Kei jeh in insung a kikhenna um. Insung kinepna, Pathen lainatna, ana hepha lou. Tunin kisin, an la kit tange, ka lungsung le ka Pathen a dingin. Pathen a dingin, khamna thei toh kikhen tange, tujan phat lou ti um le. Mi khat bou seh kahin kou e. Mi khat bou seh. Miten eithei hen. Khamna thei toh kikhen tange, ti um le. Mi khat bou seh kakou e tujan in. Mi khat bou seh. Nei kulcha jing nai, ka thoh ding khen. Nangma na ta ahi nangma. Jesu na ta le. Ka thi ding khen. Ka thanom a, ka thanom, kei jong. Ti ama le mi khat na kou ve, nangma na khat ga kou ve ne. Insung kinepna. Kei jong tujan khamna thei toh kikhen tange ti ama le. Mi khat bou seh. Mi khat bou seh ka ngah e. Akigel ha. Khamna thei toh dalha tang kate. Khamna thei toh kikhen tange ti ama le. Mi khat bou seh ka ngah e. Hallelujah, amen. Ka ta na. Hallelujah. tah a sa diu amani hung tao ding ahi a. Lunglut tah a la ina sa ute. Amen. Tute hallelujah. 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 Phatna thei jin, phatna thei jin, noise in ka um, noise in ka um. Phatna thei jin, phatna thei jin, vetda in ka um, vetda in ka um. Phatna thei jin, phatna thei jin, hetbol in ka um, hetbol in ka um. Phatna thei jin, phatna thei jin, mingol ka bang tai. Mingol ka bang. Oh, insung kinepna. Insung kinepna. Pathen lainatna hahsa in sa ute. Hahsa in sa ute. Ana he phalou. Tunin kisim pan la kit tauve. Tunin kisim. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Kei jeh in insung a thilhahna um. Kei jeh in insung a kinahna um. Kei jeh in insung a lhisona um. Kei jeh in insung a lhisona um. Kei jeh in insung a kiboina um. Kei jeh in insung a kiboina um. Kei jeh in insung a kikhenna um. Kei jeh in insung a kikhenna um. Insung kinepna, Pathen lainatna. Insung kinepna. Oh. Pathen lainatna. Ana he phalou. Ana he phalou. Tunin kisim pan. Pan la tauve, tujan a. Kisim. Amen, amen. Hallelujah, amen. Ka insung le ka Pathen a dingin. Insung mite, khosung mite, loi le paite, ei musit hen lang, ei noise hen lang, ei the hen lang, ei pampai jongle, Jesu ma ei kolsah jing nai. Miten ei the, ei pampai jongle, ei pampai jongle, Jesu nangin vang, Jesu nangin vang, ei kolsah jing nai. Ei kolsah jing nai. Ka thoh ding khel in, ka thoh ding khel in, nangman na thoh in, nangman na, ka thi ding khel in, ka thi ding khel in, thina na chang tai. Thina na chang. Oh, insung kinepna, insung kinepna, Pathen lainatna. Ana he phalou. Ana he phalou. Tunin kisim pan la kit tange. Tunin kisim pan la kit tange. Ka insung le, ka insung le, Pathen a dingin. Tujan in sopite mi ni hung kipah le kit in Pathen thangvah in. Amen. Sun phat in nga hung kipah lhan tun sagi nei tauvin. Pathen in lah vana hin tong jom jingin Pathen loupina chang tahen. Amen. Ale, sopite ni Pathen le bu ana ton mun chi hon ta. Pathen koma ni kilhanna hon sum in hon ta hi in. Hangsan tah a hahsatna genthei nei tabang um jongle, Pathen koma tujan a, tusun a na kilhanna hon sum in lou a. Lhepna ijat um hen lang, na loi na pai na koma don hen lang, kam hen lang, mum hen lang ne jongle, nangho mi sagi ho vang thengtho tah a pan la jom dingin Pakai Jesu min in temna kahin nei ahi. Amen. He Pa, tujan phat in hinkho imacha hilou dan, Job lekhabu ho, Sam lekhabu a neihil ho kahin seikhom uvin. Tujan a lai muna um sese ka Pakai. Kum ijat ham khat jou teng le, o, ka hung kikum kikim talou diu, ka hung kikum kikim talou diu. Leiset hi kikhenna mun, thina mun, puldouna mun, lungkhamna mun ahi bouve Pakai. Hiche hinkho imacha hilou chomcha kanei pau hi he Pa. Satan in kaphat u atamjo ana mang tan. Satan in kaphat u atamjo kichepna ana nei tan he Pa. Tuchan a thangtom thei nailou. Kahinkho Satan in kichepna anei hi ti gel lou thei nailou ho jong, Pakai tujan in amang lam atah lam a nangman houlimpi kit nalai dingin napanpina kathum in ahi. Tujan a kalah uva thu le la boina um lou hel a neichaisah tah jeh in namin kathangvah uve. Kasah jing u kalau jong Pakai nangman mun dang a nana man a, mihon camper hon mitlhi lom chut chut a kap puma asah thei bang uva, hiche napi jong tu chunga hi Pakai, camper ho dinga nangman nasatah a namanchah ding napanpina kathum in ahi. Camp director teni ahi, achat le ho, naote ho, anhon ho, nu le pa te ho, chung veng sa ho, bu lamkai ho, authority ho, koi ho, camp langa bonchan te, damin jingkah teng le kimutosah kit tauvin kati uva. Chonsetna kathi lai tauva le san theng ngai jong u. Ka Pakai Nazareth Jesu minin Pa nakoma katao in ahi. Amen. Jesu min tou taute. Isaiah, na Bible chang, na Bible ga lou le Isaiah bung 1 chang 18.